सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची दुर्वे पुरवे प्रेम कृपा जयाची सर्वांगी सुंदर उटिशे दुराची कंठी झळके माळ मुक्ता फळाची जय देव जय देव.
prayer, let's and thank these powers. Let us start our program with Deepa Prajwalan to invoke the blessings of God. May I request our Pradhanacharya to escort the dignitaries on the dais. धन्यवाद माताजी. Rashtrotsava is not just a showcase of talent, but also a celebration of unity, collaboration, and the spirit of our institution. It is a reflection of the values we impart and the memories we create together. Now, let us start this memorable evening with an invocation song by the students of grade 4.
That was certainly a lovely and pleasing performance, a blend of cosmic tune and divine music. Let's give them a huge round of applause. I call upon Manasvi of grade 4 to welcome the gathering. ಮನುಷ್ಯ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಾಗುವ ಮೂಲಕ ತನ್ನೊಳಗೆ ತಾನು ಸಂತೋಷವೆಂಬ ನಿಧಿಯನ್ನು ಕಂಡುಕೊಳ್ಳಬಹುದು. ಹರಿ ಓಂ ನಮಸ್ತೆ. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಶುಭ ಸಂಜೆ. ಇಂದು ನಮ್ಮ ಶಾಲೆಯಲ್ಲಿ 4ನೇ ತರಗತಿ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಂದ ರಾಷ್ಟ್ರೋತ್ಸವ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ನಡೆಸುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ಈ ಸುಂದರ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಮುಖ್ಯ ಅತಿಥಿಗಳಾಗಿ ಆಗಮಿಸಿರುವ ಶ್ರೀಯುತ ಶ್ರೀಮತಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ನೇತ್ರಾವತಿ ವಿ ಮಾತಾಜಿಯವರಿಗೆ JGRVK ಪರಿವಾರದ ಪರವಾಗಿ ಆದರದ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. ಶ್ರೀಯುತರು PhD ಪದವೀಧರರಾಗಿದ್ದು ರೇವಾ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯ ಬೆಂಗಳೂರು ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಜೈವಿಕ ವಿಭಾಗದ ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಆಗಿ ವೃತ್ತಿಯನ್ನು ನಿರ್ವಹಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಇವರು ಬೆಂಗಳೂರು ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯದಿಂದ MSc ಪದವಿಯನ್ನು ಪಡೆದಿರುತ್ತಾರೆ. ವೃತ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಒಟ್ಟು 11 ವರ್ಷಗಳ ಅನುಭವವಿದೆ. ಶ್ರೀಯುತರು ಆಂಟಿಆಕ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಮೀಡಿಯೇಟೆಡ್ ಸೆಲ್ಯುಲಾರ್ ಡಿಟಾಕ್ಸಿಫಿಕೇಷನ್, ಪ್ಲಾಂಟ್ ಗ್ರೋತ್ ಪ್ರಮೋಟಿಂಗ್ ರೈಸೋಬ್ಯಾಕ್ಟೀರಿಯಾ, ಬಯೋಡಿಗ್ರೇಡೇಷನ್ ಆಫ್ ಝೆನೋಬಯೋಟಿಕ್ಸ್ನಲ್ಲಿ ಸಂಶೋಧನೆಯನ್ನು ಮಾಡಿರುತ್ತಾರೆ. ಪೀರ್ ರಿವ್ಯೂಡ್ ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಜರ್ನಲ್ಗಳಲ್ಲಿ 20 ಸಂಶೋಧನಾ ಲೇಖನಗಳನ್ನು ಪ್ರಕಟಿಸಿದ ಹೆಮ್ಮೆ ಇವರದು. ಈ ಸುಂದರ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಇವರು ನಮ್ಮೊಟ್ಟಿಗಿರುವುದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಸಂಗತಿ. ಶ್ರೀಯುತರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಶಾಲೆಯ ಪ್ರಧಾನಾಚಾರ್ಯರು ಪವಿತ್ರ ತುಳಸಿ ಸಸಿಯನ್ನು ನೀಡುವುದರ ಮೂಲಕ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತಿಸಬೇಕೆಂದು ಕೋರಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಮಾತಾಜಿ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಮಾರ್ಗದರ್ಶನ ನೀಡುತ್ತಾ ಸದಾ ನಮ್ಮನ್ನು ಹುರಿದುಂಬಿಸುವ ಶಾಲೆಯ ಪ್ರಧಾನಾಚಾರ್ಯರಾದ ಶ್ರೀಮತಿ ಗೌರಿ ಸೆಂಥಿಲ್ ಮಾತಾಜಿಯವರಿಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕವಾದ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿರುವ ಬೆಂಗಳೂರು ರಾಷ್ಟ್ರೋತ್ಥಾನ CBSE ಶಾಲೆಗಳ ಆಡಳಿತ ಅಧಿಕಾರಿಗಳಾದ ಶ್ರೀಯುತ ರಾಜೇಶ್ ದೇಶ್ಮುಖ್ ಗುರೂಜಿಯವರಿಗೂ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಶಾಲೆಯ ಉಪಪ್ರಧಾನಾಚಾರ್ಯರಾದ ಶ್ರೀಮತಿ ಅನಿತಾ ಮಜುಮ್ದಾರ್ ಮಾತಾಜಿ ಅವರಿಗೂ ಆದರದ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. ಈ ಸಡಗರದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಉಪಸ್ಥಿತರಿರುವ ನಮ್ಮ ಶಾಲೆಯ ಎಲ್ಲ ಸಂಯೋಜಕರಿಗೆ, ತರಗತಿ ಮುಖ್ಯಸ್ಥರಿಗೂ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಮುಖರಿಗೂ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬೋಧಕೇತರ ಮತ್ತು ಸಹಾಯಕ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. ಇಂದಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡಿರುವ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಪೋಷಕರಿಗೂ ನನ್ನ ಎಲ್ಲ ಸ್ನೇಹಿತರಿಗೂ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ಎಲ್ಲರನ್ನೂ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಸ್ವಾಗತ ಭಾಷಣವನ್ನು ಮುಗಿಸುತ್ತಿದ್ದೇನೆ. ಜೈ ಹಿಂದ್. Dhanyavad Manasvi. I humbly request our chief guest, Dr. Netravati Mataji, to enrich us with your valuable speech. Namaste to one and all present here. Respected principal, vice principal and administrator, parents, grandparents and young bubbly children. It's my privilege to stand before you all and share some of my thoughts with you. Rashtrotthana is unique in that it provides an excellent platform, Pratibha Pradarshan, for these young budding artists to exhibit their talent. And it's an excellent opportunity for parents and grandparents to witness and encourage them. Such programs are integral in developing holistic
education for our children and to make them best citizens of our country. And this is the need of the hour. The school has taken extra steps in inculcating spirituality, patriotism, discipline, societal responsibilities, and gratitude, grooming our children to become the best citizens. I strongly believe that Google can never replace a guru. And as parents, we should have complete faith on our teachers. We are blessed to have such dedicated teachers at Rashtrotana who are doing their best to create good citizens. As parents, the greatest challenge that we are facing is the impact of gadgets and social media. To tackle these challenges, we parents might have to play multiple roles of being a friend, mentor, and at times psychological counselor to tackle these challenges and guide our children to move in a proper direction. Let us have complete faith on teachers, and as parents, we do our part best, and let us help our children to give their best. As I conclude, I thank Principal, Vice Principal, and JGRVK management for giving me this opportunity to share some of my insights with you all. Let us witness the magnificent show Rashtrotsava. Thank you all. Dhanyavad. Dhanyavad Mataji. That was indeed motivating and extremely informative. To express our heartfelt gratitude, now may I request Bhavagnya of grade 4 to propose the vote of thanks. Just as ancient temples, submerged beneath the ocean depths, still hold their sacred power and timeless stories, let us remember that the true essence of faith, tradition, and culture endures no matter how deeply it may be hidden, waiting to rise again and inspire future generations. Hari Om Namaste. On behalf of JGRVK Parivar, I would like to express my heartfelt gratitude to each and every one of you present here today. At the outset, my deepest thanks to our chief guest, Dr. V. Netravati ji, for gracing this occasion with your presence. Your words of encouragement and support mean the world to us. May I now request our administrator, Shri Rajesh Deshmukh Guruji, to present a memento to our chief guest. Dhanyavad Guruji. It is truly an honor for me to express my deepest gratitude to our revered Pradhanacharya, Srimati Gauri Senthil Mataji, for gracing this occasion with her presence and bestowing her blessings upon us. Your guidance and wisdom inspire us all. It is my great privilege to extend my thanks to our esteemed administrator, Shri Rajesh Deshmukh Guruji, for gracing us with his presence on this special occasion. I would like to take this opportunity to express my sincere appreciation to our Upapradhanacharya, Srimati Anita Mataji, for her steadfast support and unwavering dedication. I am truly
honored to convey my sincere gratitude to all the Pramukhs, coordinators and in charges for their invaluable contributions which have been essential in making this event a resounding success. I wish to express my deepest thanks to our beloved parents for their unwavering support and encouragement. Your active involvement fills this event with warmth and love, and for that we are genuinely grateful. A special thank you to all our wonderful teachers who work tirelessly to make this exceptional day a success. Your guidance and encouragement have made a lasting impact, and we are truly grateful. A heartfelt thanks to all the participants whose remarkable performances will be undoubtedly make this evening truly unforgettable. I would like to express my thanks to all the teaching, non-teaching and support staff for their tireless dedication and guidance which continues to inspire us all. Lastly, I would like to express my profound gratitude to each and every one of you present here today. Your presence truly elevates this occasion and makes it an unforgettable memory. Dhanyavad. Dhanyavad Bhavagnya. Now, may I request our esteemed chief guest to inaugurate the theme for the day. Dear audience, we are thrilled to present this year's theme for Rashtrotsava, Sagaramrita. Today, we will explore the fascinating mystery and rich history behind ancient temples that have been submerged beneath the ocean. Some for centuries, these sacred monuments continue to inspire awe and curiosity. As we dive into their stories, let us honor the resilience of our heritage and enduring connection between the land and the sea. Dhanyavad Mataji. May I now request our Pradhanacharya to accompany the dignitaries to witness the cultural program. ॐ गजाननाय नमः। ॐ गणाध्यक्षाय नमः। ॐ विघ्नराजाय नमः। ॐ विनायकाय नमः। ॐ द्वैमातुराय नमः। ॐ सुमुखाय नमः। ॐ प्रमुखाय नमः। ॐ सन्मुखाय नमः। ॐ कृतिने नमः। ॐ ज्ञानदीपाय नमः। ॐ सुखनिधये नमः। ॐ सुराध्यक्षाय नमः। ॐ सुरारिभिदे नमः। ॐ महागणपतये नमः। ॐ मान्याय नमः। ॐ महन्मान्याय नमः। ॐ मृडात्मजाय नमः। ॐ पुराणाय नमः। ॐ पुरुषाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ पुष्करिणे नमः। ॐ पुण्यकृते नमः। ॐ अग्रगण्याय नमः। ॐ वरसिद्धिविनायकाय
एकदन्ताय बालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय बालचन्द्राय एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय बालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय बालचन्द्राय वातापि गणपतिं भजेऽहं वातापि गणपतिं भजेऽहं वातापि गणपतिं भजेऽहं वातापि गणपतिं भजेऽहं वारणास्यं वारणास्यं वरप्रदं श्रीवारणास्यं वरप्रदं श्रीवारणास्यं वरप्रदं श्रीवारणास्यं वरप्रदं श्रीवातापि गणपतिं भजेऽहम् चरणं भूतभौतिक प्रपञ्चभरणं वीतरागिनं विरुदयोगिनं वीतरागिनं विरुदयोगिनं विश्वकारणं विघ्नवारणं वीतरागिनं विरुदयोगिनं विश्वकारणं विघ्नवारणं वीतरागिनं विरुदयोगिनं विश्वकारणं विघ्नवारणं वीतरागिनं विरुदयोगिनं विश्वकारणं विघ्नवारणं वादामि गणपतिं भजेऽहं वारणास्यं वरप्रदं श्रीवातापि गणपतिं चत्वारि भागात्मकं चत्वारि भागात्मकं प्रणवस्वरूप वक्रतुण्डं प्रणवस्वरूप वक्रतुण्डं निरन्तरं निडिलचन्द्रखण्डं निजवामकरविधृतेषु दण्डं निरन्तरं निडिलचन्द्रखण्डं निजवामकरविधृतेषु दण्डं कराम्बुजपाशबीजापुरम् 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 कराम्बुजपाशबीजापुरं कलुषविदूरं भूताकारं कराम्बुजपाशबीजापुरं कलुषविदूरं भूताकारं हरादिगुरुभुवदोषितबिम्बं हंसध्वनिभूषितहेरम्बं हरादिगुरुभुवदोषितबिम्बं हंसध्वनिभूषितहेरम्बं वातापि गणपतिं भजेऽहं वारणास्यं वरप्रदं श्रीवातापि
of fortune. Welcome. Welcome, welcome. Gather round, all you seekers of fortune. I am Lord Kubera, guardian of wealth and treasure. Today we celebrate the wonders of the ocean, the home of mysteries and marvels untold. Indeed, Lord Kubera, oceans are not just a vast expansion of water. It holds treasures from depths of history, whispering the tales of dreams and desires. But most importantly, it teaches us the value of sharing and gratitude. Oh, but my goddesses, many chests after the tangible treasure I guard. Gold and jewels glitter like the stars. Who don't want to claim them? Look at the shimmering bounty. True, but let us not forget, greatest treasures are not just mere riches. Ocean cradles and stories and spirits. Each wave tells us a tale and each shell is a memory. The real wealth lies within our hearts. Ah, wise Lakshmi, you speak wisely, but tell me, what do you envision as the ultimate ocean treasure? The treasure of kindness, love and respect to nature. Let us guide these audience tonight on a journey beneath the waves where mythical beings guard both material riches and lesson of wisdom. A marvelous idea. Let us show them how through tales of ancient myth they can discover treasures far grander than gold. We'll unveil the mysteries that await beneath the waves. So dear audience, will you join us as we dive into this mesmerizing world of myth and mystery? Let the adventure begin with the divine duality, Matsya and Kurma, guardian of the cosmic water. ओम हरि नारायण नमः। ओम हरि नारायण नमः। रुक जाइए राजन। ये मत्स्य मेरी अंजलि में? मुझे जल में मत छोड़िए राजन। आप तो देख ही रहे हैं, मैं एक छोटा सा मत्स्य हूँ। समुद्र में भयानक जलचरों के मध्य मेरा जीवन कभी भी संकट में पड़ सकता है। वे एक क्षण में मुझे अपना भोजन बना लेंगे। मैं इसीलिए आपकी शरण में आया हूँ। मेरी रक्षा कीजिए। मत्स्य, तुम बिल्कुल चिंता न करो। मैं भली भांति तुम्हारी देखभाल करूंगा और तुम्हें रहने के लिए सुरक्षित और पर्याप्त स्थान दूंगा। धन्यवाद राजन। यह क्या विचित्र माया है? एक साधारण मत्स्य के लिए तो क्या, इस संसार के किसी भी प्राणी के लिए ऐसा चमत्कार करना असंभव है। कदाचित मेरे प्रभु की मुझ पर विशेष कृपा हुई है। प्रभु, मेरे नारायण हरि, मैं जानता हूं कि इस अद्भुत मत्स्य रूप में आकर आपने अपने इस भक्त पर विशेष कृपा की है। प्रभु, मुझे दर्शन दीजिए, मुझे दर्शन दीजिए। प्रभु। महाराज सत्यव्रत, वर्षों की कठिन तपस्या एवं साधना से भगवान को भी अपने वश में कर लेता है। राजन, इस युग का अंत 7 दिनों में होने वाला है। ये संपूर्ण पृथ्वी प्रलय जल में समा जाएगी और इस पृथ्वी पर स्थित समस्त चराचर प्राणी मृत्यु को प्राप्त हो जाएंगे। इसलिए राजन, मैंने आपको एक महान दायित्व सौंपने का निश्चय किया है कि आप सभी भक्त, स्त्री पुरुषों, सभी प्रजाति की वनस्पतियों और वृक्षों के बीच, समस्त पशु पक्षियों के नर मादा जोड़े एवं सप्त ऋषियों को उनके परिवार सहित एक विशाल नौका में एकत्रित कर लें। इतना स्मरण रखना होगा कि नौका को जल में उतारने से पूर्व आपको नागराज वासुकी को भी अपने साथ नौका में रखना होगा। प्रलय के समय जब वो नाव अस्थिर होगी, तब मैं तुम्हारे पास इसी मत्स्य स्वरूप में आऊंगा। संसार की रक्षा और पुनर्स्थापना, यही मेरे इस मत्स्य स्वरूप का उद्देश्य है। Thank you.
Manthan, the churning of ocean. It is a tale of teamwork and treasure. समुद्र मंथन प्रसिद्ध पौराणिक प्रसंगों में से एक है, जिसका वर्णन विष्णु पुराण, भागवत पुराण और महाभारत में किया गया है। स्वर्ग, जिसे देवताओं का निवास स्थान भी मानते हैं, जो सभी ऐश्वर्यों से संपूर्ण है। एक समय ऐसा था जब ऋषि दुर्वास के श्राप के कारण इंद्र और सभी देवता दुर्बल तथा नश्वर हो गए और स्वर्ग और संपूर्ण सृष्टि वैभवहीन हो गई। मैं दुर्वासा ऋषि शाप देता हूँ कि सभी देवता तथा ये स्वर्ग लोग श्रीहीन हो जाएंगे। आपके पास न सुख होगा, न समृद्धि, न वैभव और न शक्तियां। दूर्वास महामुनि के श्राप से देवेंद्र भयभीत हो गए, इसलिए वह अन्य देवताओं के साथ मदद मांगने के लिए भगवान शिव के पास गए। ಜೋಡಿ ಜೊತೆ ಗುಡಿ ಕಾಣಲೆಷ್ಟು ಚಂದ ನಿನ್ನ ಸಂಗ ಸೇರಿದ ಅಮ್ಮನಿಗಾನಂದ ಪಂಚಭೂತಗಳು ನಿನ್ನ ವೇಷ ಸ್ವಲ್ಪವಾದರೂ ಕರುಣೆ ತೋರೋ ಮಹೇಶ ಡಂಗುರ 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 ಬಾ ಶಿವ ಯಾರದ ಶಿವ ಡಂಗುರ ಬಾ ಡಂಗುರ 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 ಬಾ ಶಿವ ಯಾರದ ಶಿವ ಡಂಗುರ ಬಾ जिस प्रकार बिना मथे दूध में छिपा माखन नहीं मिलता, उसी प्रकार समुद्र को मथे बिना अमृत प्राप्त नहीं किया जा सकता। जटाटवी गलज्जल प्रवाह पावितस्थले गलेवलम्बे लम्बिताम्बुजङ्ग तुङ्ग मालिकां डमड्डमड्डमड्डमन्निनाद वड्डमरभयं चकार चण्ड ताण्डवं तनोतु न शिवा शिवम् जटाकटाह संभ्रम भ्रमन्निलिम्प निर्झरी विलोल वीचि वल्लरी विराजमानु निर्धरि धगत् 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 ज्वलल्ललाट पट्ट पावके किशोर चन्द्रशेखरे रति प्रतिक्षणं मम मम तो दुष्टों की जागे, तो दुष्टों की जागे, साहित्य वो करने को मंथन, साहित्य वो करने को मंथन, पाने का घूंट सारे थे भागे, पाने का घूंट सारे थे भागे, हरि बने धरातल लीला थी अभूति, मंदार बना मर्धानी तोर बने वासुकी, नीलकंठ क्यों कहलाए देवों के वो देव मेरे, कथा बड़ी है काफी सुना आगे प्राणी तू भी। धराधरेन्द्र नंदिनी विलास बंधु बंधुरस पुरद्विगंत संतति प्रमोदमान मानसे कृपा कटाक्ष धोरणी विरुद्ध दुर्धरापदी क्वचे दिगंबरे मनो विनोद में तु वस्तुनि सागर मंथन हुआ शुरू
लहरों की घोर सूर्य की गूंज, दैत्यों के हाथों वासु की सर, थामे थे देव वासु की गूंज, प्रकट हुआ फिर हलाहल, से भागे सारे ही दूर, प्राणों का ये वैरी बना, विष भयंकर बड़ा था क्रूर, सुख रवि को पूरा खाने लगी विशैली आई शाम, और काल का निर्दय तांडव लगा साथ में लाई शाम, महादेव की ओर को भागे पैर सभी ही देवों के, नैनों में था भय बसा, मुंह पुकारे त्राही माँ, देवों के देव ने सारों का उद्धार किया, हंसते हंसते विष कंठ में उतार लिया, जहाँ था द्वंद चना लेके प्राणी अमृत को, वहाँ पे भोले ने भला हल्का पान किया, सोचो वहाँ पे जो भोले ना होते तो कौन ही करता विष का पान, सोचो वहाँ पे जो भोले ना होते तो कौन बचाता सावा के प्राण, सोचो वहाँ पे जो गोरा ना होती तो कौन रखता गले पे हाथ, सोचो शिव गौरे बिना कैसे होता त्रास शांत, जटाटवी गलत जलत प्रवाह पावित स्थले गले लंबे लंबितांबुजंग तुंग मालिकां डमड्डमड्डमड्डमन्निनाद वड्डमरवयं चकार चंड तांडवं तनोतु न शिवं शिवं शिवं। हालाहल के बाद समुद्र मंथन से कामधेनु, कल्पवृक्ष, शंख, अंतिम में अमृत उत्पत्ति हुई। भगवान विष्णु ने मोहिनी अवतार लिया और दैत्यों का ध्यान विचलित किया। और अंत में अमृत देवों को प्राप्त हुआ, जिसकी मदद से उनकी शक्तियां लौट आई और स्वर्ग और सृष्टि का ऐश्वर्य भी लौटा। Just like God and Asuras work together to turn the ocean, we can all achieve amazing things when we join hands and collaborate. Do you know about Varaha? Varaha is the powerful reminder of how Lord Vishnu, as a boar, rescued the earth, teaching us about the strength needed to protect what is precious. What happens when injustice crosses all limits and a monster intoxicated with power misuses his boons? He forgets one thing, that faith will be preserved at all costs. When darkness engulfs the light, he will rise. He is a force that knows no bounds. Feel the earth-shaking power of the third avatar.
the tale of an unconventional hero. This is Varaha Avatar. कवचस्य प्रभावेन लोकमाता च पार्वती यैदं शृणुयान्नित्यं यो वा पठति नित्यशः श्रीवराहस्वामिने नमः समुक्तः सर्वपापेभ्यो विष्णुलोके महीयते विष्णुलोके महीयते श्रीवराहस्वामिने नमः विष्णुलोके महीयते It inspires us to embrace responsibility and courage in defending our values and the environment just as Varaha did. Lord Kubera, do you know the magnificent bridge that Rama built across the ocean? Let's all watch together. ಅವ್ನು ಬರ್ತಾನೆ ಅವನಾಗೆ ಬಂದು ಹತ್ಕೋತಾನೆ ಈ ಕಡೆ ಜಾಗ ಬಿಟ್ರೆ ಹತ್ಕೋತಾನೆ ಈ ಕಡೆ
सुन्दरं समस्तपापखण्डनं स्वभक्तचित्तरञ्जनं सदैव राममन्त्रयम् शोकितं समस्तपापनाशकं स्वभक्तभीतिभञ्जनं भजेह राममन्त्रयम् निजस्वरूपबोधकं कृपाकरं भवापहं समं शिवनिरञ्जनं भजेह राममन्त्रयम् सदा प्रपञ्चकल्पितं ह्यनामरूपवास्तवं नराकृतिं निरामयं भजेह राममन्त्रयम् पञ्चनिर्विकल्पनिर्मलं निरामयं चिन्तितरूपसन्ततं भजेह राममन्त्रयम् శతయోజన శత శతయోజన శరవినియోజన సరపరిలంఘన హరిభాజన హరిభాజన హరిమద భాజన దశముఖ కంపన బడబాకృత బడబడబాకృత బడబానలకృత బహుభస్మార్చన శతయోజన శత శతయోజన శరవినియోజన సరపరిలంఘన బడబాకృత బడబడబాకృత బడబానలకృత బహుభస్మార్చన
జయ కేతన జయ జయ కేతన జయ హయ ప్రాపున జయ మిడదాపుగలే జయ కేతన జయ జయ కేతన జయ హయ ప్రాపున జయ మిడదాపుగలే శతయోజన శత శతయోజన శరధి నియోజన శరపరిలంఘన బడబాకృత బడబడబాకృత బడబాణలకృత బహుభస్మార్చన జయ కేతన జయ జయ కేతన జయ హయ ప్రాపున జయ మిడదాపుగనే శతయోజన శత శతయోజన శరధి నియోజన శరపరిలంఘన హరిభాజన హరి హరిభాజన హరిమద భాజన దశముఖ కంపన బడబాకృత బడబడబాకృత బడబానలకృత బాహుభస్మార్చన రాఘవం రణధీరం రాజసం రుద్రధనుస్సమ సమాన స్వధనుష్టంకార భయ The Vanaras worked together with such a dedication that they made the stones to float to form a bridge. Truly extraordinary. Oh, such a wonderful fruit. Kubera, do you know the mystery of Dwaraka temple, which is believed to be submerged beneath the ocean? Absolutely, Lakshmi. The legendary city of Dwaraka was once home for Lord Krishna. It's believed to be submerged under the sea. Now let's all explore the fascinating story about the Dwaraka temple. Shri Krishna Govind Hare Murari, He Nam
कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। कुरुक्षेत्र युद्ध अर्जुन सारथी, गीता उपदेश जग के पालनहार। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। गांधारी शाप याद कुल नाश, लीला समाप्त अंतिम प्रस्थान। कृष्ण कन्हैया मुरलीधर गिरधर, गोविंद बोलो हृदय उद्धार। कृष्ण कन्हैया मुरलीधर गिरधर, गोविंद बोलो हृदय उद्धार। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। पुरुषोत्तम वसुदेव नंदन
देवकी नंदन, ओम ब्राह्मण पालनायक, यदुनंदन, श्री राजाधिराज महाराज श्री रुक्मिणी द्वारकाधीश भगवान की जय हो। माधव मामवदेव कृष्ण यादव कृष्ण यदुकुल कृष्ण। It was truly captivating and inspiring performance. Now let's all explore the mystical of Nishkalank and Stambheshwar, each with its unique divine story. Of Kurukshetra, the mighty Pandavas were burdened with guilt for the countless lives lost. Seeking redemption, they turned to Lord Krishna, who handed them a black flag and a black cow. When these turned white, he said, "Your sins will be forgiven." Then go before Lord Shiva and seek his blessings. Thus began their journey of atonement. For years they roamed around the land, carrying the weight of their sins. Yet no sign of forgiveness appeared, until one day they reached the shores of Koliak near Bhavnagar, Gujarat. Here at Koliak, the black turned to white, a divine sign of absolution. The Pandavas meditated deeply, pouring their hearts out to Lord Shiva. Pleased by their penance, the mighty Lord appeared in the form of 5 Swayambhu Lingas, blessing each brother with his divine presence. And thus, the sacred site was named Nishkalank Mahadev, a symbol of purity and redemption. To this day, it rises from the ocean depths, a reminder to all that with sincere repentance and unwavering faith, even the heaviest sins can be washed away.
times when the balance of good and evil wavered, the fierce demon Tarakasur terrorized the world, feeding on the blood of the innocent. The gods, unable to bear the suffering, turned to Lord Kartikeya, the mighty warrior, to vanquish the demon and restore peace. Though victorious, Lord Kartikeya was burdened by a question that haunted him. Had he sinned by slaying Tarakasur, a devotee of his father, Lord Shiva? Seeking answers, he turned to the gods. Lord Vishnu pacified him by saying that his act was not sinful, but rather a service to the world. He advised Kartikeya to establish a Shivalinga and worship it with utmost devotion, and the purity of his intentions would absolve him of all the guilt. And so, with the blessings of Ma Parvati and all the gods, Kartikeya established a sacred Shivalinga at Stambeshwar. This became a place of divine energy where the tides of the ocean bore to Lord Shiva twice every day, washing over the linga in an eternal act of worship. Namah Shivaya, Stambeshwaray, Shiva Stambeshwaray, Har Har Bole, Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Har Har Bole, Namah ಸೇರಿತು ಗೋಳ ತಗದಿಂ ಹೋರಿಯ ರೂಪದ ನಂದಿಯಲಿನ್ನು ನೋಡಿತು ಕತಾಳ ಆಹ ಪಟ್ನನೆ ಬಂದು ಶಿವನ ಕಾಲಿಗೆ ಗೆಜ್ಜೆಯ ಕಟ್ಟಿದ ಆನಂದ ಅರೆ ವಿಷ್ಣುವು ಬಂದು ವೀಣೆಯ ಬಿಂದು ಮಿಟಿದ ನೋಟವೇ ಬಂಚೆಂದ ಏಳು ಕುದುರೆ ಏರಿ ನಿನ್ನ ನೋಡಲು ಸೂರ್ಯ ಬಂದಾನು ತಾರಗಳೆಲ್ಲ ಕಟ್ಟಿಟ್ಟ ಕದಿವಿ ತಾಳವ ಹಾಕಲು ಗೌರಮ್ಮನ ಜೊತೆ ಕಾಲು ಬೆರೆಸಿ ಆನಂದದಿ ತಾಂಡವ ಶಿವ ಕುಣಿದಾಡುವ ಸ್ವಾಮಿ ಭಂ ಭಂ ಭೋಲೆ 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 ಮರ್ಮ ಹುಲಿಯ ಚರ್ಮ ತೊಡುವೆ ನೀನು ಭಸ್ಮಾಂಗ ಸುಳ್ಳಾದವರುಗ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದು ಜಗವ ಸುತ್ತಿವೆ ಮಾಲಿಂಗ ಆ ಚಂದ ಮಾಮ ಶಿರವನೇರಿ ಹುಣ್ಣಿಮೆ ಹೂವೆ ಹಾಗೆ ಹಾಕೋ ಆ ಗಂಗಮ್ಮ ಕೋಪ ತಪ ಕಾಣಿಸಲೆಂದೇ ಕುಂತಾಡೋ ನಾಗರ ಕೊರಳಲಿಟ್ಟು ನರ್ತನ ಮಾಡುವೆ ನೀನೇ ಲಿಂಗ ಕೋಟಿ ದೇವರುಗಳ ದೈವ ನೀನೇ ಸೋಮನಾಗಲಿಂಗ ಗೌರಮ್ಮನ ಜೊತೆ ಕಾಲು ಬೆರೆಸಿ ಆನಂದದಿ ತಾಂಡವ ಶಿವ ಕುಣಿದಾಡುವ ಸ್ವಾಮಿ ಭಂ ಭೋಲೆ ಕುಣಿದಾಡುವ ಸ್ವಾಮಿ ಭಂ ಭೋಲೆ ಕುಣಿದಾಡುವ ಸ್ವಾಮಿ ಭಂ ಭೋಲೆ ಕುಣಿದಾಡುವ ಸ್ವಾಮಿ ಭಂ ಭೋಲೆ ಮಚ್ಚಿನ ಬೆಟ್ಟದಿ ಸ್ಫಟಿಕ ಜ್ಯೋತಿರ್ಲಿಂಗ ಕೇದಾರನಾಥನ ರೂಪ ನಂಜನ ಗೂಡಲಿ ನಂಜುಂಡೇಶ್ವರ ಮಠರಿ ಕುಂಟ ಮಾದಪ್ಪ ಕಾಶಿಯ ವಿಶ್ವನಾಥನು ನೀನೇ ಕಾಳಹಸ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಕಂಠ ಶ್ರೀಶೈಲ ಬೆಟ್ಟದಿ ಶ್ರೀ ಮಲ್ಲಿಕಾರ್ಜುನ ಕೋಟಿಲಿಂಗೇಶ್ವರ ನೀನಪ್ಪ ರಾಮೇಶ್ವರದಲ್ಲಿದ್ದು ವರಹರಿಯರು ನಿತ್ತವ ನೀನಂತೆ ಭಾರತ ನೆಲದಲೆಂದು ದ್ವಾದಶ ಜ್ಯೋತಿರ್ಲಿಂಗವು ನೀನಂತೆ ಗೌರಮ್ಮನ ಜೊತೆ ಕಾಲು ಬೆರೆಸಿ ಆನಂದದಿ ತಾಂಡವ ಶಿವ ಕುಣಿದಾಡುವ ಸ್ವಾಮಿ ಭಂ ಭೋಲೆ ಕುಣಿದಾಡುವ ಸ್ವಾಮಿ ಭಂ ಭೋಲೆ ಕುಣಿದಾಡುವ ಸ್ವಾಮಿ ಭಂ ಭೋಲೆ ಕುಣಿದಾಡುವ ಸ್ವಾಮಿ ಭಂ ಭೋಲೆ Exactly, Lakshmi. Nishkalank is a symbol of purity, while Stambeshwar mysteriously vanishes and reappears with the tides. Truly awe-inspiring.
गरुडगमन तव चरणकमलमिह मनसि लसतु मम नित्यम् गरुडगमन तव चरणकमलमिह मनसि लसतु मम नित्यम् मनसि लसतु मम नित्यम् मम तापमपाकुरुदेव मम पापमपाकुरुदेव मम तापमपाकुरुदेव मम पापमपाकुरुदेव जनयन विधि नमुचिहरण मुख विबुध विनुत पद पद्मा जल जनयन विधि नमुचिहरण मुख विबुध विनुत पद पद्मा विबुध विनुत पद पद्मा मम तापमपाकुरुदेव मम पापमपाकुरुदेव मम तापमपाकुरुदेव मम पापमपाकुरुदेव ಶಂಕರನೇ ಕೈಲಿ ಜೋಳಿಗೆಯ ಹಿಡಿಯುತ್ತ ಜಗವ ಕಾಯೋ ಜಂಗಮನೆ ಕಣ್ಣದಿ ಗರಳವನಿಟ್ಟೋನೆ ಕಣ್ಣ ನೋಟದಿ ಲೋಕವ ನಡೆಸೋನೆ ಆದಿ ಅಗ್ರಗಳು ಇಲ್ಲದೋನೆ ಅಂಡ ಪಿಂಡ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡವು ನೀರೇ ಶಿವನೇ ನಾಗಭರಣನೆ ನಂದಿ ವಾಹನನೆ ಕೇದಾರನಾಥನೆ ಕಾಶಿ ವಿಶ್ವೇಶ್ವರನೇ ಭೀಮಶಂಕರ ಓಂಕಾರೇಶ್ವರ ತ್ರಯಂಬಕೇಶ್ವರ ಬೆಟ್ಟಾವನಾಳೋನೆ ಅಟ್ಟಪಟ್ಟು ಶಂಕರನೇ ಕೈಲಿ ಜೋಳಿಗೆ ಹಿಡಿಯುತ್ತ ಜಗವ ಕಾಯೋ ಜಂಗಮನೆ ಕಣ್ಣದಿ ಗರಳವನಿಟ್ಟೋನೆ ಕಣ್ಣ ನೋಟದಿ ಲೋಕವ ನಡೆಸೋನೆ ಆದಿ ಅಗ್ರಗಳು ಇಲ್ಲದೋನೆ ಅಂಡ ಪಿಂಡ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡವು ನೀರೇ ಶಿವನೇ The temple's journey has not been without trials. In 1648, the Dutch East India Company seized Tiruchendur, arriving by sea and overpowering King Tirumalai Nayakar's forces. Following their victory, the Dutch looted the temple, taking valuable treasures and sacred Panchaloka statues of Murugan and Nataraja, mistaking them for gold. During their sea voyage, they attempted to melt these statues, but as they began, a fierce storm surged. Waves like tsunami rose against the ship, striking fear in the crew. Desperate to survive, they cast the statues into the sea, and miraculously the storm subsided. Back at the temple, the devotees replaced the lost statues with new ones and continued their worship. Yet, years later, Lord Murugan appeared in the dream of a devotee named Vadamalayappar, guiding him to retrieve the original statue from the ocean. Murugan gave them indications, which is an eagle would be circling over the spot and a lemon would float on the water there. Following this divine direction, devotees found the exact location, reclaimed the sacred statue and returned it to its rightful place in the temple.
The replacement statue was then installed in another temple nearby, making a beautiful chapter of faith and restoration. ओजस्विनी चन्द्रभानुनयने कन्याकुमारी भूषिरसदने ओजस्विनी चन्द्रभानुनयने कन्याकुमारी भूषिरसदने ओजस्विनी सुरवंशारि कुलविध्वंसिनी मुनियति गुरुबुधध्येय पालिनी सुरवंशारि कुलविध्वंसिनी मुनियति गुरुबुधध्येय पालिनी जीवकोटि प्राणपोषिणी कन्ये जीवकोटि प्राणपोषिणी कन्ये पूर्णसुधांशुमुखी आराधे पूर्णसुधांशुमुखी आराधे ओजस्विनी चन्द्रभानुनयने कन्याकुमारी भूषिरसदने ओजस्विनी धड़ं कुतक तक रद तंग रद तक तक ता जम तक जम जम ता तक ता ता जम तक जम ता तणम ता तरम ता तक ता तंग रद तक ता तक ता दण ता दण ता दण ता जम तणम तरम तक दिन तक तंग रद तक ता ಬಾಣಾಸುರನೆಂಬ ರಾಕ್ಷಸನಿದ್ದ. ಆತ ಅಮರತ್ವದ ವರವನ್ನು ಪಡೆಯಲು ಬ್ರಹ್ಮನನ್ನು ಕುರಿತು ತಪಸ್ಸನ್ನು ಮಾಡುವನು. ತಪಸ್ಸಿಗೆ ಮೆಚ್ಚಿ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷನಾದ ಬ್ರಹ್ಮದೇವ ಭೂಮಿಯ ಮೇಲೆ ಹುಟ್ಟಿದ ಸಕಲ ಜೀವಿಗಳಿಗೆ ಅಂತ್ಯವೆಂಬುದು ನಿನಗೆ ಓರ್ವ ಕುಮಾರಿ ಕನ್ಯೆಯಿಂದ ಹೊರತುಪಡಿಸಿ ಬೇರೆ ಯಾರಿಂದಲೂ ಸಾವು ಬಾರದು ಎಂಬ ವರವನ್ನು ನೀಡುತ್ತಾನೆ. ಬ್ರಹ್ಮದೇವನಿಂದ ವರವನ್ನು ಪಡೆದ ಬಾಣಾಸುರನ ಅಟ್ಟಹಾಸ ಮಿತಿ ಮೀರಿತು. ಈ ಅಧರ್ಮವನ್ನು ತಾಳಲಾರದ ಭೂದೇವಿಯು ಪರಿಹಾರಕ್ಕಾಗಿ ವಿಷ್ಣುದೇವನಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಹೋಗುತ್ತಾಳೆ. ವಿಷ್ಣುದೇವನು ಪಾರ್ವತೀ ದೇವಿ ಪುಣ್ಯಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಜನಿಸಿ ಕನ್ಯಾಕುಮಾರಿಯಾಗಿಯೇ ಉಳಿದು ಬಾಣಾಸುರನನ್ನು ಸಂಹರಿಸುತ್ತಾಳೆ ಎಂದು ತಿಳಿಸುತ್ತಾನೆ. ಅದರಂತೆ ಪಾರ್ವತೀ ದೇವಿ ಪುಣ್ಯಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಜನ್ಮ ತಾಳುತ್ತಾಳೆ. ಪುಣ್ಯಾಕ್ಷಿಯ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಿವನಲ್ಲದೆ ಬೇರಾರಿಗೂ ಜಾಗವಿಲ್ಲ.
ಮಧ್ಯರಾತ್ರಿ ಬರುವ ಬ್ರಹ್ಮ ಮುಹೂರ್ತದಲ್ಲಿ ಶಿವನು ತನ್ನನ್ನು ವಿವಾಹವಾಗುವಂತೆ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾಳೆ. ಶಿವನು ಒಪ್ಪಿಗೆಯನ್ನು ಸೂಚಿಸುತ್ತಾನೆ. ಹೀಗೆ ಕಾಲ ಕಳೆದಂತೆ ಶಿವನು ವಿವಾಹಕ್ಕಾಗಿ ಕೈಲಾಸದಿಂದ ಭೂಲೋಕಕ್ಕೆ ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಬರುತ್ತಾನೆ. ಇದನ್ನು ಕಂಡ ನಾರದರು ಪುಣ್ಯಾಕ್ಷಿಯು ಜನ್ಮ ಪಡೆದಿರುವುದು ಬಾಣಾಸುರನ ಸಂಹಾರಕ್ಕಾಗಿ. ಆಕೆ ಶಿವನನ್ನು ವಿವಾಹವಾಗಿ ಕೈಲಾಸಕ್ಕೆ ಹೋದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಅಧರ್ಮವನ್ನು ತಡೆಯುವವರು ಯಾರು ಎಂದು ಯೋಚಿಸಿದನು. ಒಂದು ಕೋಳಿಯಂತೆ ಕೂಗುವನು. ಇದನ್ನು ಕೇಳಿಸಿಕೊಂಡ ಶಿವನು ಬ್ರಹ್ಮ ಮುಹೂರ್ತ ಮುಗಿದು ಬೆಳಗಾಗಿದೆ ಎಂದು ತಿಳಿದು ಬೇಸರವಾಗಿ ಕೈಲಾಸಕ್ಕೆ ಹಿಂದಿರುಗುತ್ತಾನೆ. ಇತ್ತ ಪುಣ್ಯಾಕ್ಷಿಯೂ ಬೇಸರವಾದಳು. ಕುಮಾರಿ ಕನ್ಯೆಯಾಗಿಯೇ ಉಳಿದಳು. ಅತ್ತ ಬಾಣಾಸುರ ಪುಣ್ಯಾಕ್ಷಿಯನ್ನು ವಿವಾಹವಾಗುವಂತೆ ಪೀಡಿಸುತ್ತಾನೆ. ಕುಪಿತಗೊಂಡು ಪುಣ್ಯಾಕ್ಷಿ ಆತನೊಡನೆ ಯುದ್ಧ ಸಾರುತ್ತಾಳೆ. ಬ್ರಹ್ಮನಿಂದ ಅಮರತ್ವದ ವರವನ್ನು ಪಡೆದು ನನಗೆ ಸಾವೇ ಇಲ್ಲವೆಂದು ಅಧರ್ಮ ಅನಾಚಾರಗಳನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಾ ಮೆರೆಯುತ್ತಿದ್ದೆಯಲ್ಲ, ಇನ್ನು ನಿನಗೆ ಅಂತ್ಯವನ್ನು ತೋರಲು ನಿನ್ನೆದುರು ಕನ್ಯಾಕುಮಾರಿಯಾಗಿ ನಿಂತಿದ್ದೇನೆ. ಬಾಣಾಸುರನನ್ನು ವಧಿಸಿದ ಮೇಲೆ ಅರಸಿ ಬರುವ ಭಕ್ತರನ್ನು ಹರಸಲು ಸಮುದ್ರದ ತಟದ ಕಲ್ಲು ಬಂಡೆಗಳ ಮೇಲೆ ನೆಲೆ ನಿಲ್ಲುತ್ತಾಳೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಈ ಜಾಗಕ್ಕೆ ಕನ್ಯಾಕುಮಾರಿ ಎಂದು ಹೆಸರು ಬಂದಿದೆ. ಈಗ ಕನ್ಯಾಕುಮಾರಿ ಅನ್ನೋ ಹೆಸರು ಹೇಗೆ ಬಂತು ಅಂತ ತಿಳಿಯಿತಾ? ಒಂದೆಡೆ ಮನೋಹರವಾದ ಕನ್ಯಾಕುಮಾರಿಯ ದೇವಾಲಯ, ಅದರ ಸನಿಹದಲ್ಲಿ ತಮಿಳು ಕವಿ ತಿರುವಳ್ಳುವಾರರ ಸ್ಮಾರಕ, ಮತ್ತೊಂದೆಡೆ ಭಾರತ ಕಂಡ ಅದ್ಭುತ ಚೇತನ ವೀರ ಸನ್ಯಾಸಿ ಸ್ವಾಮಿ ವಿವೇಕಾನಂದರ ಭವ್ಯವಾದ ಸ್ಮಾರಕ. ಆಹಾ, ಭಾರತ ಮಾತೆ ನಗಾರು ಸಾಟಿ ತಾಯಿ. ಏಳಿ ಎದ್ದೇಳಿ, ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವವರೆಗೂ ನಿಲ್ಲದಿರಿ. ಭಾರತ ಮಾತೆಗೆ ಜೈ, ಭಾರತ ಮಾತೆಗೆ ಜೈ. ವಂದೇ ಮಾತರಂ, ವಂದೇ ಮಾತರಂ. Indeed, Mate Lakshmi, now I understood. The ocean is a limitless reservoir where wealth and wisdom are intertwined. Its treasure are not just gold, but the infinite knowledge and cosmic energies that sustain the universe.
संपूर्ण, मैं ही जीव और मैं ही शिव। अक्षरों में आकार, वेदों में सामदेव, देवों में इंद्र, प्राणियों में चेतना, यक्षों में कुबेर, रुद्रों में शंकर, वसुओं में अग्नि, गायों में कामधेनु, सर्पों में वासुकी, शेषनाग, यमराज, वरुण देव और वायु भी मैं ही। भगवान राम an impressive performance. Dear parents, on behalf of DGRVK, I would like to extend a special thanks to our team who have worked tirelessly to make this event a success. It's because of their hard work and unwavering dedication that we were able to put up such a great show. With that, I conclude this event and I hope you all had a wonderful time. Last but not the least, I would take a moment to express my deepest gratitude to all the parents for your constant support, love and encouragement. Dhanyavad parents. Please remain seated for Shanti Mantra. Sit for Shanti Mantra. Prayer position. Sarve bhavantu sukinaha, sarve santu niramaya, sarve bhadrani pashyantu, ma kashit dukha bhagave. Om Shanti Shanti Shanti. Parents, please be seated until the guest leaves.